Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlong Langso Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi aphan pangthekthekthe abangphu atum hele pen apran armutdet. Karbi Anglong alongri risim kangtang ke-ot asong do-an atum khei lapen longri apharman kedamtang apor ahut nangchesonglo. Lapen non aphi thu sorkar pen lamdon chetoklo. Laso ajok nonke Karbi Anglong monsam atum ansi nangjaplo. Bonta lapuson apor ahut pini Vosik achiklo niphai 11 Durmi arni mate patumi ajo porphai 1 apor malom Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlong Langso Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi aphan pangthekthekthe abangphu atum ahem arpong tukvang pen hem arlo lutchoksi hele pen apran armut tekangdet. Birta kripdunlong atengke apran karmutvek abangphu pe pen amahang chiphungthip ajok arje abangke pangthekthekthedet. Lapen inut abang aphan ke arje theklong pusitame chinine pusi apran kedamjui karlitang Hukuri Tissopi ate pen lamthe nangpachinidun. Apran kedamjui abangpi jirpo jirpi pen kopine lam kachepho doma pu pherangke atum karjo ahut nangkethandun atengke madu penta chibhong chingchek ave pusi lamthe nangpachinidun. Lasonsi dak non kedobom Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlong Langso along ke lo kacharli aphansi hem chikimsi kedo. Ahem binong ke Den Arong pusi kesung kepho ahem atum pen nangpachinidun. Halapu raikom asaikhi aphan pherangke atum karjo ahut nangkethandun atengke kopi koson pensi lapuson kesung kachetong lone nonsi ri tarle bomlang pusi nangpachinidun. Lapen kithitang arpum aphan postmortem ji aphan pura raikom asaikhi atum todap adap ahem an paledamsi cheparedengponlo. Lasi komat abangphu atumsi Sing Tisso asopi aphan mate karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut ma lake aporsi ethanpo. এনেকুৱা এটা হত্যাকাণ্ড ঘটিছে ইয়াত ডিফুৰ আলংচলা। আমি কালি প্ৰায় 1:45 মানত খবৰ পালোঁ, টাইমত ৰাতি, যে এটা বুলেট ইঞ্জুৰি হৈছে। একৰ্ডিংলি আমি, আমাৰ SP sir, আমি আহি পেলাই ইয়াত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হৈ আমি ইয়াতে পালোঁ যে এগৰাকী ছোৱালী, পুখুৰী টিচপি, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি, ছাৰ? তেওঁলোক তিনিজনী বাইক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে। ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছে, এইটো কাৰণে, এইটো পাৰ্পাছতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে চলি আছে। অৰিজিনেল দেলগাঁও বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। ঠিক আছে, thank you. Oni dak laso kesung chetong hadi. Dak address bang kechingsing than na. Ne arong kechini ne Arlong Langso pucho. Arlong Langso di. Te non la apran kedamdunji ke nangli pen kopilo kechepho ke? Ne bo. Amen. Hukuri Tissopi. Arta ke? 23. Lo porhi bom nang ma? Oh, non porhi helo. Tone lo di? Te guardian amen ke? Ne baba ma. Hosing Tisso. La nangtum original arong amen ke? Dengaon. Dengaon pen di? Tame tuwi laso akesung koson lo nangtum thekdun long, kopi pilong chethan nang ma? Okay, thangla theklonglelo, netum thurlo. Thang hangri pusi pu, thang te nang-ap de pu. Mane ke. Hili si nangpeklang ma? Oh, hili si odong lo. Amat ke hala hong kedo abang ke inghap nangji puno, netum adung arai si monit nangton-et. Amat ke thurlo inghap nangji pulo, amat Karbi jan thangta nangtum ma nangbibi pu, mane bong hala kechi abang ke akeng chordomlo, netum lo por charli si do nangbi tekangri pu, amat aphi lo damjui an melo. Bang ko-an ke bang? Bang hini. Ke bang ke? Bang hini along ta hili do ma? Ahong kedo along abang ke ave. Hem arlo kedo abang si do. Aphrang pen kopine lapu kachebohong kachelang selet kachini kopine dokok ma? Ave. La, okay. Apran ke-en tekang atum aphan chini ma theklong? Chinine, la arni kangsam ho lang nanghang la anchotlo. Arni kangsam ta vang lang ma? Ala inut hong kedo abang arni kangsam lang nanghang amat ne jak pen langpilo, anke ala adha liter abong pensi hor chevan la amat daksi lang kepipon si damjui. Ma la ne bong kechi aphan abang lang tekangre pu amat phere onglo, nanglangre laso monit pipon ma pusi netum ta arni kangsam pen inghap hai ta chibonai me kal si dolo. Laphan chini pu ma ma chinine? La koson ne ta ari along. Chini ma latum? Chinine. Lata chinine pusi pu ke ari along ti tu do. Anchot chini ke. La kosonsi hem arlo kecheng ke nanglut longchok, hala dak arpong along la pipine theklong? Thangta theklongle, itum mek janglot ke ama. Hala inghap along, hala arlo pensi nangkelut pu anchot lo. Inut abang arlo nanglut paphrang lo di? Arlo nanglut paphrang lo. Itum ma chinine arlo pensi nangkelut pu ta ama 2 o'clock lahai along apor ansi hem arlo lutsi dak pensi nangkelut pusi chinilo. La 2 o'clock along malam lo di? Kit pachi ahut ke 1 o'clock along lo. Oh, 1 o'clock di. Pachi ahut abang. La, labangso amonit Rongber Rongthak amonit ason. Chinine thang amonit me. Koson ajat lo? Amonit methe uda kali ter lai lui sandal si chi. Sandal. Hala ke pachi abang e romar chiphung che amahang ke ingke sandal lata. La nangli bong apran kedamji abang amen thanji ma? Hokori Tissopi. Ha? Hokori Tissopi. Hokori. Pini kachechini do ma lason la, pini kachelang un-e ba nangtum aphan pini lapu nangkelang un-e. Ne chinine ne thang mai mayok na chibong he. Nanglitum bang ko-an lo ladak kedo ke? Dak bang kethom si do. Kaporhi pen tong kedo. 1 week ne aphrang cholang ne te pen nephi ta rong kedam. Dak si do latum ta. Arloso adet ma nangtum kedo? Oh, arloso adet. ঘটনাটো আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ, তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই। পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে, এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব পাছত মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনীয়ে আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগতো আহিছিলে বোলে দুইজনত, তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনতো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চোলাই পিন্ধে, এটাতো চোলাই নিপিন্ধে বোলে মানুহজনক এটা। এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু, আৰু কালি অহাও এটাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মেছেজ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকে কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। হয়তো বাবা কাৰণে নহ'লে লাজ পায়, আমি ভাল পোৱা, কি পোৱা। চব গাভৰু ছোৱালীহে আমাৰ তিনিটা আছে। এই সিহঁতৰ পঢ়ি আছিলে দুটা, এইটো ভাত ৰান্ধা, কাপোৰ ধোৱা, এইটো ডাঙৰ, এই মৰি যোৱাটো। এইটোৱে আৰু। আৰু তাত 25 বছৰ পাৰ গ'লো। ডাঙৰ নে মাজু? মাজৰ? 2 নম্বৰ ছোৱালী। 2 নম্বৰ। তিনিজনী ছোৱালী আপোনাৰ? 3 নম্বৰ। 3 নম্বৰ ছোৱালী এইটো। সৰুটো? অ, যি মৰাটো। একদম সৰু? নহয়, চাৰিজন আছে ছোৱালী, ল'ৰা এটা আছে, পাঁচজন। আচ্ছা। পাঁচজনৰ পৰা এইটো উঠনি এটাটো, ইয়াত থকাটো 2 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ। এই এটাই থাকে ইয়াত। কোনো নাই ইয়াত। মতা মানুহ নৰখায়, একো নৰখায়। News Desk Report, North East Karbi Live.